sa Pingion, tutok lang sa DCGB. Una gahasta Oh, yeah. magkape kita with BP Henry nga rin happy. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Aldawngon yan. Anong aldawngon yan, Tabi Jing? Miyerkules, ano? Miyerkules yan. 13 na, petsa 13. Uy, ang talaga, ano? Petsa 13, mga tugang kan Oktubre. Kami po nagpapaabot gararinin pangamusta sa lambang miyembro kan bilog na family di po sa DCGB programang Morning Hirit kunya pangaldaw ni Miracules. Good morning Daraga. Good morning Legazpi City. Mga taga-barangay 1 hanggang barangay 70 kan syudad na ini, magandang morning diyan kay punong barangay Doris Ponsalan. Sharing man po mga tugang sa mga taga-Daraga 1 to 54 barangay. Good morning Legazpi City Public Market. Magandang morning Albay Public Market. Kumusta tabi dyan si amigong Raul alias Kasali. Dyan po mga tugang sa Daraga Albay. Magandang morning Daraga Public Market, nakatutok sa DCGB. Sabay niya to po sa newsroom, News Manager Mar de la Cruz sa Lawasan Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Kumusta po ang satuya ng mga birthday celebrators in the morning na nakatutok tabi sa mga oras na inidigdig mga tugang sa DCGB. Iliwan muna ang satuya na mga early risers. Ephesians 4:6, let no man deceive you with vain words, for because of these things commit the wrath of God upon the children of disobedience. Happy Wednesday everyone. Yeah, thank you. Matindi pa dan English kaya ning kwan pa di, pading rin. Ining pinadara mo sa kuya, Old English ang pahit, ha? Mapagalon kang pagbasa, ha? Old English ang pahit kan ining kwan, no? Ining mga wordings na yaon digdi, ha? Okay, good morning, pading rin. Sabi man ni Manay Merly Cáceres, I will praise my God of the days of my life. All the days of my life. Yes, thank you, ha? Good morning, Manay Merly. Bueno, maraming ta mga tugangan, mga buena manong bareta in the morning. Buena manong bareta sa morning hirit. Sa morning hirit, manyang pong down in Miyerkules. Report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya, mga tugangan, Mega Force Patrol. May batabi si Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Pasok, Jim. Jimmy, Yes. pasok. Hello. Yes, okay. Jot. Shoot. Shoot na shoot. Sa formasyon niya to, ali digdi sa kuyang area of responsibility. Good news, matrangkilo ta bibipian na nakaging mga oras. Kasi rin kita sa mga barita, maray pa so mga urig, madali natapos ang laban sa ASF virus. Kontra sa mga tao naman tinido pang nakikilaban sa coronavirus. Iyo mananggad. Digdi sa Banuan kan Pidoran, iyo an kay inuting munisipyo digdi sa 3rd district na nalaog kay ito. Oo. In African swine fever, ang mga urig, ngunyan, ang latest, basado sa pakipag-ulay niya to kay Chairman Committee on Agriculture Bon Edward Arandia. Oo. Nagbuhi na ang Department of Agriculture ng mga sentinel pig. Ang tanghali sa red zone, ngunyan ibinaba na sa pink zone. Makaskason man sila magbabano. Kategorya ka na Pidoran. Ako rin kay bakulakwat sa'yo, Jim. Nakakulong.
Mahulog patira sa orig. Kaya so lakit haloy. Diba? Siyempre, sa tao kaya, naghahanap Din may pambaho. naka-quarantine. Oh. So tao, naglalakaw, naghahanap buhay. Naghahanap kay pambahog. Ano, Para rin pambahog sa pambahog? orig. Para ibahog sa orig. Oo. Oras na bilo ng sa mga sentinel pig, sample pig, oras na dalakula buwilo na ini, na dahil nagkapiguanin problema ta BBP, saka na idideklarar kan Department of Agriculture ang green zone. Aha. Pag green zone na, gustong sabihin, balik na sa normal Tama. na pag-arataman kay Urig, hindi sa Piduran, lalo na sa barangay Karatagan, nayuan na laog ka ito, ang ASF virus. Matatandaan, ginatos na mga Urig, dulag, ugbon, gabos, ginaradan ang mga ini, nalaog kan 500 meter radius na nag-igwanin na positive, gatos-gatos na mga Urig ang nagkagaradan para sa na madali na makurtar ang pag kunayap kan ASF virus pasiring sa kataraning na mga barangay. So, dahil pwede yan adaptar nugaring sa mga tao na kuniguanin positive 500 meter radius, Oo. gabos gadan. Okay. Yan, tabi ang sa ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwan. Yun, no, congrats. Makuhan kaya makaskaso lakdan kang kwayan eh. Ang mga miyembros ng Veterinary Office. Mga tugang tungkol dyan sa paglakop kang African Swine Fever. Happy birth anniversary kay Angela Lorenzana ng Bicol University. Also to Jacob Abache Castuera on his 4th birth anniversary of Zone 2, Bitano Legazpi. Sabi ni Manay Merly Castle. Yes. Okay. Tuloy-tuloy tayo. Alarmario mga tugang nasa linya. Patingal, good morning. Go ahead. Good morning, pare. Di Kalaoman at masaktibong mga operasyon ng militar at din mga pulis sa palibot ng Bicol International Airport sa barangay Alobo, Daraga. Kanya na operational na. Informasyon hali sa DILG Region 5 sa Pamayo, Regional Director Attorney Anthony Noida, diretso ang mga programa ng binilog na Regional Task Force to end local communist armed conflict o pagkapon na RTF-LCAC para ma-address ang mga pangaipog ng mga barangay, lalo na ang mga identified na yaon pa ang presensya ang mga katugangan ng kapupuntan na naiuyon sa mga development during an international airport na nagkamerang beses ng pinaputukan, may mga sinulo na heavy equipment sa ito. Kanya na operational na ini, lalong nag-iigpit sa seguridad ng mga otoridad. Kaya yaon sa palibot na katalagtag ang mga tropang ng gobyerno na panagos na gumantay asin lauman na ang mga operasyon na bigibon nila sa mga barangay. Yan ang bukaras kan mga informasyon. Sige sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Hali dyan sa luwan. Mientras tanto, mga tugang, COVID update tayo sa Bicol Region. Susog po sa latest na report, mga tugang na ipinapaabot, mga tugang kang Department of Health. Ipinapaabot mga tugang kang DOH. May kinaraman sa issue kan COVID-19 sa Bicol Region. Nakadagdag nin 222 na kaso nin COVID-19 sa Rion na nagresulta po sa 13,693 na active cases. Mantang nasa 40,802 na ang kaso kan COVID sa Rion. Napag-araman na sa Albay, igwaning 48, 16 tigdian sa Legazpi City, 7 sa Daraga, 6 sa Ligao, 4 sa Ginubatan, Pulanggi Asintiwi, Bantang 2 sa Bakakay, Kamalig, Asin Santo Domingo,
Sararo sa Libon, Asin, Tabaco City. Sa ibong nalado, as anom sa Camarines Norte na dagdag, mantang 115, mga tugang sa Camarines Sur, kunhay ng Naga City Digdi, igwaning kahirasan na 40 na aktibong kaso. Sa ibong nalado, ang mas batis Saro, Asin ang Catanduanes, dainin na idagdag, wara ni na idagdag, na panibagong kaso kan COVID-19. 130 ang recoveries na naitala kan Department of Health, mantang 4 mga tugang unrecorded na gadan dara kan COVID-19 sa rehiyon. Iba pa niya to mga tugang na mga informasyon ngunya na pag-aaga. Wala si Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City na makukuha ang tama na bilang kan mga nabakunahan kontra sa COVID-19 sa Legazpi. Sinabi ni Rosal na siya igwanin pagtubod kan siring na bagay pagkatapos sa sayang mapagaraman na may subisyenteng baksin na nag-aarabutan duman sa Metro Manila. Asin ini, ididistribute man sa iba-ibang mga local government unit. Hindi po mga tugang sa tuyang rehiyon. Napagaramanan, sinabi ni Lakta, pero sa mga paagi, tangani, na mas lalo na mapakusog ang vaccination program kan lokal na gobyerno. Yan tras tanto sa Daragalbay, naglalaom ang lokal na gobyerno na makooperar gabos ang mga residentes kausaman kan padago sa paglangkaw kan COVID-19. Inang pangapudan ni Alcalde Vic Perete sa mga Daragenyo pagkatapos na magkaigwaman ng sunod-sunod na dagdag na kaso nin COVID-19 sa Saindang Munisipyo. Naka-granular lockdown ang 41 mga barangay sa Ginobatan, Albay. Pagkatapos na igwan sindangunyan ni 91 aktibong kaso. Inian nagluwa sa entrevista kang DCGB News kay Joy Maravillas. Pagkatapos na kumpirmaron kay ini na susugyan sa linuwas na order ni Mayor Onghoko kan Ginobatan, Albay. Ang granular lockdown madurar sa laog nin sarong simana. Na-interview ta kayang kaswapon, Ma'am Joy, po sa programa niya tong Pinky On Mo sa DCGB. Yan mga tugang, ang mga buwan na mano niya tong bareta sa pag-aaga. Buena manong bareta sa morning hirit. Sige, i-text na po mga tugang ang mga birthday greetings in the morning. Papasadahan ta yan. Makalipas lang kan mga report. Ali po dyan sa Ange Galero nasa linya. Dagdag na istorya. Ange, good morning Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, 27 na mga miyembro kan teroristang NPA ang nag-surrender na naman ngunyan sa mga otoridad partikular na sa Philippine Army. Ini ang informasyong na pag-araman kan DCGB News matapos na ipaabot kan Persas Armadas kan Pilipinas na ang 27 miyembros kan NPA o na CTG na ini nagsuko sa gikan sa Barangay Rangas kan Huban, Sorsogon. Kaibahan sa mga 27 ini na 16 na miyembro kan regular na miyembro kan CTG at Communist Terrorist Group mantangan iba ka ini kaibahan kan sangay ng partido lokalidad pati naman kan milisya ng bayan. Sigun sa PNP Bicol pati naman sa Philippine Army nag-apera ka na pag-surrender kan 27 miyembrong ini kan NPA manlain-lain pang klase ng mga dekalibring armas na ipinagsuko naman kaini ng mga personang ini sa otoridad. Sa ngunyan, sinabi ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Junel Estomo na padagos at kikipagtabanganin daw niyan sa AFP tangani na talagang padagos man na magsulukon asin makorter na ang problema sa insurgency sa Rion Bicol. Pero kayan, sinabi man ni Major General Henry Robinson Jr. ang commander ka 9th Infantry Division asin man ang pamayo kan Joint Task Force Bicolandia na sindango niya na padagos na nakikipag-coordinar sa mga LGU sa Manila na probinsya kan Kabicola na tangani na maipadagos man ang siring na bagay. Sa ngunyan, sinabi ka na siniguro ni Robinson na ang 27 miyembro kan CTG na ini yaon na sa indang disposisyon
o kaya pinagbabantayan naman ninda asin na gigibuho ninda magkakanibo man ng mga programa na kanina maibalik kirari ang tiwala kan mga ini sa komunidad sa mga maabot pang panahon. Ito DVPN, mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat and sa report. Hali dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. 5:30 na. Oras na po para Ramon ang mga darakulang headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Mga banderang maruluwas, mga baretang maruluwas sa mga periodiko nasyonal. Enot na yan aga sa sendong programang Morning Hirit. Paring Mar, good morning. Buhian mo. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bantabay. Headlines ko niya ng pagkaaga Pilipinas, sinali na sa red list countries kan United Kingdom. Good news ah. Roger. Ano ko sabihin kampade? Pag hinali, Pwede ka na magduman. magduman. Roger. Kung may pamasahe ka. Roger. Yeah. Kung bakunado ka, na ako ninda. Pagbakunado kang ako ninda. Roger. Iyo, sa US baga, mas kanong bakuna, basta approved na kan WHO adi. Roger. Sa inda, sumay selected vaccine pa. Roger. Okay? Okay, mientras tanto, dole, nanindugan na dapat magtaon ng 13th month pay ang mga employers. Kung paano, mag-ururon, pwede man nakabanga ngunyan sa kabanga sa masunod na taon kung dahil pa nagkakabawi. Okay. May Ako- kasmanda ang tigpapautang ang DTI para duman sa mga employer na medyo bagsak talaga Aha. dahil sa pandemya. Pero ang apot kan mga employer, sa inma ko pambayad. Oh. Okay? Yes. Mientras tanto, Yun man ang ganda, no? Papautangon ka. Kasi paano pagbayad mo? nagadan dahil sa bagyong maring, uminabot na sa siyam, dakulpaan mga nawawara. Salbatana. Nakikig man duman sa kwan, ano? Grabing pagbahaan iwinalat sa Ilocos Sur. Kasabay ang Benguet, pati so plantasyon kan mga strawberry na dadali. Oo. Sa ibang Yes. bareta, Senado yung nagagaling komento kan Korte Suprema sa petisyon kan Parmali Executive. Panungod sa pagpakulong sa iya. Oo. Bantang sobra 25,000 na COVID-19 recoveries na i-registro kan Department of Health. Ang FDA, padagos ang panindugan na dahil yung nahiling na pagbaba sa efficacy kan COVID-19 vaccine. Bantang pagbaba ng kaso kan COVID-19, posibleng mangyari sa katapusan kan October 2 man sa Department of Health. Pero ang mga numero ka na ulakitan ng COVID-19, No. sabi nagbubaba sa nakalihis na simana. Ang mga pribadong sektor naghalap sa sanaman kang go signal, kang gobyerno, para sa pagbakuna sa mga aki. Oo. Plano man nindang bakunahan sa mga aki kang ganang mga empleyado. Okay, so go signal sa nangaya ang pigalan. Oo. So karon pa digdi, budget hearing sa Senate Committee on Finance para sa COA. Tindi record breaking ini. Nata. Uminabot ka na ng 10 minutes. Pasado na. Nata ito. Suportado. Okay. Okay. Reconocido kaya importante ang papel do kaya tama ini budget. Sama nga yung pigibo nindo. Roger. Yung budget ngayon doon, ay approve ni. Oo. Good. Oo. Okay, so mabipi ang mga headlines niya ng pagkaga. Ato dyan kang BYC Enterprises, 24/7, konektado ka kahit walang load. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Marita Calio, kumpangan kan LTO as in LTFL Regional Office, Proctos Rawis Legal City. From News Base, Mardila Daing Iba, good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat pa rin, Mar, sa mga istorya. Sa lado nasyonal, headlines kan mga bareta, front page sa Morning Hirit. Okay, sandali, taramunta daw ang kamugtakan, mga tugang kampanahon. Ano? Alamin natin ang pag-asa. Hello? Good morning, Boss Ariel. Morning po. Yes, sir. Good morning. Aramunta daw mga tugang ang kamugtakan, kampanahon. Sir Ariel, good morning, Tabi. Welcome sa DCGB. Go ahead. Pray na agawan po. Liwat?
Nakakaapekto niyan ang duros habagat o ang southwest monsoon sa Luzon pati naman sa western section kang Visayas. Ang Kabikulan, ilalaw man naman ang magkakaigwanin mapanganoro na kalangitan na may mga warak-warak na mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Nakamtaman man hanggang sa makusog na duros na hali sa timog sulnupan hanggang sa timog sirangan na mairal, may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:35 ngunyan haga, masuldo pa dyan alas 5:27 nin hapon. Alidigi sa DOST Pagasa, Ariel Samudio. Salamat, Bossing Ariel, sa report. Hali dyan sa Pag-asa, DOST. Ano? Good kita ngunyan, ano? Wala kita man, mga tugang na maraot na kamugtakan kang panahon. Kahali pa lang ni Maring, kakuladan nyo sinaraduman sa North. Ano? Sige daw, aramon tangunan mga text in the morning sa mga birthday. Yung mga birthday, ay sandali, ma-discharge sini. Sandali lang garungani iyo na. Madali lang po tapasadahan ta mo na ini na tatuya, mga tugang na mga birthday celebrators, ngunyan pungal daw. Para matawanan ta na lamang Punura Buena. Yes, ang satuya tabi ng mga birthday celebrators sa DCGB. Sa indong programang Morning Hirit. Okay yan. Okay na. O Beno, happy birthday. Happy birthday anniversary kay Angela Lorenzana ng Bicol University at saka kay Jacob Abache Castuera sa saindang 4th birth anniversary dyan po sa Zone 2 Bitano, Legazpi from MMC. Jacob ini taki pa dyan nyo, Jacob Abache Castuera, pero pag gurang na Jacob. Okay, sandali lang Jacob, happy birthday po kay Almera Orlanes from Uncle Dayo. Happy birthday. Happy birthday po kay Dr. Raul Bendian. Uy, so amigo ko. So amigo ko, birthday ngo niyan. Happy birthday. Sabi amigo, Dr. Raul Bendian, happy birthday. Pati po sa mga taga San Roque, Purok 3, sa pamilya Maceda. Ay, good morning. Mga primo, mga prima, yan po sa Barangay San Roque. Happy birthday kay Jose Freddy Loreto ng Purok 2, San Francisco. Ang pagbati po halis sa iyang tita. Happy birthday kay Jose Belien Jr. Happy birthday. Sharing man, happy 24th birthday kay Brother Edwin Monreal Jr. MBTC. Stay safe from Atilin Salvacion ng Pilar. Okay? Advance happy birthday po kay Kagawad Boy Kalamotcha ng Barangay Lapu-Lapu. Kagawad Boy, advance happy birthday Good morning tabi sa mga taga Lapu-Lapu, Legazpi City. Okay. Good morning digdi sa Lumacao, Ginobatan, Ibanez family at Moratalia family, Texon family na pirming nakatutok sa programa mo pagbati hali kay Siyo Ibanez. Salamat po. Happy birthday. Sige po, ito. Good morning, pabati kay Dr. Raul Bendian. Happy birthday. Padakol kan fan si Dr. Raul, may nag-text pang sa Blessed Wednesday morning, Super Henry. Advance happy 60th birthday kay Kong Joey Salceda. October 26, live long and prosper, Kong Joey. Today, love you. Today Albay loves you. Yan Today Albay loves you. Congressman Joey Salceda. Sabi ni King Reginaldo. Good morning, King. Good morning, amigo. That will always remind you. Bueno. And yet your email. Okay na ba? The same. Sige po. Yan po ang mga ay sandali. Baka nasa Facebook igwa. Baka igwa tabi sa Facebook. Baka mayroon sa Facebook.
na may pig-post na birthday sa Manaka Live, ano? Nakatutok mo niyan sa Facebook Live. Sinabi ko, ulo ng comment, ha? Sandali, kay Puanta kay Nikiteleskopyo. Aha, pasensya na ka mo, tara mo. Pag-edad ko na 45, nagkuha na sa mata ko, medyo naglalabog-labog naman. Okay, ito. Happy birthday kuya kay Kapitan Ricky Barameda from Purokten, Bakakay, Albay. Sabi ni Ems Barameda, good morning, happy birthday. Sabi ni Kema Orji. Chima ba? Tama ba? Kema o Chima? Orji. Teresita Alomonsorin Ulikino. Iba not alo ko ng kuha ni ang text kayo ni. Okay, sige ha, okay. Ano tayo, kadakol kang mga commentig diyan, ano yung mga comment na arog ini ka ini daw. Oh, Emelina Ludana, good morning Tabi, Sir Henry asin sa Gabos nagantabay. Always watching from Purok 4, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Okay. Happy birthday kay, ano ito, David Pabia. Happy birthday ngay Henry. Marites Figason, good morning. Manuel Calamutsa, advance happy birthday. Never be ashamed of yourself. Be proud of who you are and don't worry about how others see you. Iyon man ang gano'n. Kaya para problema mo kung paano ka hilingon kan publiko. Pabayaan sa nasinda. Good morning, Tabi Amigong Awi, Kalamutsa. Ana Bravo. Happy fiesta po sa mga taga Barangay Istanza Liga. Oy, fiesta sa Istanza ngunyan. Para Angie, fiesta sa Ana. Good morning, Tabi, kay Gian Agohito from Ginobatan, Albay. Good morning daw. Happy birthday kay Dunya Mabel Año Nuevo ng San Roque, Legazpi. Sabi ni Jerome Milanes. Good morning. Happy birthday kay Geraldine Locanyas. Sabi ni Gerard Ponte Locanyas. Happy birthday. Dennis Perez, good morning. Si Engineer Rante Garcia. Bango na, Mr. G. Tamay work pa. Yes. So good morning sa mga taga-Mayon, Daragalbay, Janet Bandol of Taisan, Legazpi. Sabi ni Jerome Melanes. At saka good morning. Watching from California, Nene Kibul. Yes. Good morning. Ay, ano mo yan sa California? Maaga. Banggiduman sa California. Good morning. Good evening. Tabi sa mga taga-California. Okay. Yan, tras tanto. Duman na kita sa report ni Lowens Barcena. Mga tugang hali po dyan sa haluan. Kamuntan mga istoryang may init sa morning hearing. 17, bago mag alas 6. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat kami. Good morning. Asin good morning sa gabos na mga paraantabay, sa mga dagdag pang bareta. Dapat makusugon kan mga lokal na gobyerno ang kampanya kontra rabies. Sa paagi kan mga ordinansa na iimplementar nin marhay sa saindang mga lugar na nasasakupan, laban sa nasabing helang na pwedeng ikagadan kan individual. Ini ani pinagdoon sa DCGB News the Department of Health o DOH Anti-Rabies Coordinator Maria Francia Hinorga, na apisar na dapat ang gabos maging responsable sa pag-aataman kan mga hayop. Dapat pirmi may dakulang parte kay ni ang mga lokal na gobyerno pababa sa mga barangay level na istriktuhan na ang mga atama na hayop arog kan ayam na notorious pirmi sa rabies. Dapat pirmi may mga regular na pag-impound kung napapabayaan na kantag sa diri, lalo na kung nagpaparasad-pasad ini sa luwas. Sigun kay Hinorga, parabangan man sana ang kaipuhan nga ni nadai magparaalin toto ang kaso kan rabies. Tamala kung matatandaan, kabangaan pa sa natabi BP kan taon, nasa labi 25,000 na ang kaso kan rabies, asin 31 na sa Kabikulan ang nagadaan. Asin saro sa mga pinagihiling, iyo ang problema sa mga buhing ayam, pa 90% ka ini, ali sa kagat kan ayam ang problema kan rabies. Mga poda ni Hinorga sa publiko, na dahinanggad maging pabaya, isararay sa tamang lugar ang mga atama na ayam, taan rabies kung ang mikrobyo makaabot sa central nervous system o sa utak ang tao, kagadanan agad ang magiging resulta kay ni.
manunutaran sa palibot, lalo na digdi sa sentro kan Legazpi, maihiling man giraray, maski sa sur o maski sa norteng parte kan Legazpi, maihiling man giraray na ang mga ayam kadaklan digdi nagpaparasad-pasad, lalo na kung banggi alagad sigun kay Norga, dapat ining mawara ang mga siring kining mga pangyayari, tangani ng dahil magparaalin tuto ang kasukan rabis. Iyan tabi bibian mga dagdag pang istorya. Ako po si LBB. Salamat, Lawen, sa report. Ali po dyan sa Lawan. Grabe ang balaw-bagaw na ayam. Dyan po sa satuyang kapalibutan. Kaya man nagkarintindi. Batang mga tagsadiri. Paningit sa Morning Hirit. Okay. Tugang mga dagdag na kaaraman sa morning hearing. Ngunyan pungaldang Miyerkules. Araw na nindo mga tugang kung anong pinakadakula na freshwater fish sa mundo. Na minadakula tabi nin hanggan sa 350 libras asin 8 pulgada ang length kay ni. Grabe kadakula man adi. Siguro sa informasyon ang catfish, mga tugang na nabubuhay sa Southeast Asia, kasabay po sa Pilipinas, inang pinagkaklasifikar na world's largest freshwater fish. Kung inyan po mga tugang day po na dadako, it averages 350 pounds and 8 feet in length. Ano nga na ang Bicol kang catfish? Hito. Hito ano? Hito. Ang pando kang hito. Gari ikosta. May bungot. Hindi. Yan pala na hito na yan. Yan nabubuhay dyan mga tugang sa ano ini. Dyan tabi sa... Pag sinabing freshwater, sa mga salog, ade. Sa mga salog, sa mga lake, sa mga danaw. Preskong tubig yan. Yan databi, mga tugang, pag dahil nadadakop, arog databi ka ng ang minadakula, mga tugang, ang sinabi ng freshwater fish. Catfish pala. Paningit sa Morning Hirit. Okay. Iya po ang mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Ngunyan pa. Paningit sa Morning Hirit. Dali bago kita mga tugang mag-commercial para po sa mga ubosong ko lang ining birthday greeting. Happy 5th month sa baby ko, si Rain Chloe Hito Cadado. Yeah. Okay. Happy birthday. Pakibati po kay Bert Manlangit, happy birthday ng Pandan, Ligao City. At saka happy birthday po kay Dr. Raul Bendian at saka kay si Mike Rodriguez. Happy birthday. Ha? Happy birthday to you. We got a gift for you. We got a gift for you. Advance happy birthday sa mga taga sa aga kay Mrs. Marlene Mapagdalita ng Gabawan Daraga Albay from Tita Milet Robrigado. Okay. Good morning. Baka mayroon pa sa Facebook. Ay, pakiling mo tabi kay ni pa din ng mga nagpo-post digdi sa kwanta Facebook live. Tanata ini oo. May mga kumpare, paring Mar. May mga may nakalaog na, di ko ano na paano, para riho ang comment. So gabos na nagko-comment sa iya. May nagdisimbag na iba-ibang pangaran. Ay pangyari. Anyway. So mga viewers sa bilog na mundo, may mga nagkukuan post, may nagpo-post. Sige daw. Okay?
Okay, sandali lang ha. Good morning. Welcome to Bicol International Airport, Daraga, Albay. Okay, sabi ni Jerry Laranya, happy birthday kay Albert Abet Merabueno dyan sa Sitio Palayan, Dinapa Castilla, at sa advance happy birthday po sa October 15 kay Loe Bermejo ng Sitio San Jose, Maslog, Legazpi City. Salamat tabi sa greetings, kumpleanyo sa natadaiman kihanda, tabawal pa. Yes, tama. Baga. Tama po yan. Tama po yan. Kung sana, ako nga, pa ako nagbe-birthday. Totoo lang. Pag ako na naghanda ako, ang first na activity ko pag ako nagbe-birthday, simba ako. Buda, mga tugang, nagpapamisa. Yan. Ako man talaga ako na maghanda. Sayang. Yan nga mga rason kan mga kuripot. Okay. Good morning tabi sa mga sa mga taga Sagpon, Daraga, Albay. Diyan tabi sa barangay ni Kapitan Toy Barahas. Good morning tabi sa Indo. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Thank you sa pagbasa ng text ko. I love you. Morning, hear it. Yes. Happy birthday po kay Ma'am Clarissa Almogera ng San Jose National High School, Malilipot, Albay. Henry M. in the morning. Okay. M. in the morning. Ni baka may kwan ini, baka may greetings ini. Hello, Ate Kayen. Good morning, Sir Henry. Good morning. Nag-jeans coffee ka na? Actually, igwa. Yan, sana. Ako yun na. Kanina pa. Sus ko. Iyan man ang gusto ko sa imo. Thoughtful ka man masyado. Siyempre. Sa mga turo sa imo ni. Mga turo sa imo ni Tioboy. Gari, dinakulaan mo man. Adi. Oo. Tapos, early bird permi. Kaya lang, sutog ako sa imong kape. Dahil pa talaga nag-aabot. Yung aning tiga-alat ko. Bata, mapakuha na ako sa imong endorser. Bata, makuha na naman baga. Dipis. Bay, sana, pag naging endorser ka, may supply ka na kape bulan-bulan? Wala problema pala. Ako na magtao sa imo, Sir Henry. Ano? Ako na ma-supply sa imo. Sir Henry. Matiyon ko daw po sa eldest son ko, si Clint Mio Llobrera, na ma-birthday po sa October 20. Ay, the best. Anong mensahe mo sa imong eldest son? Siyempre, be good always. Be a kuya to his sibling. And we love him so much. Pero anong edad mo? Nakanaki mo? Kan eldest mo? 18 po. 18? Grabe, ni makaskaso ng panay kagari. Pag nag-ibang ka bang lugar, kayo magtugang. Ay, Termina, ate nga ni ako, Sir Henry. Oo. Sabi kang kaklase niya, uyan lang niya si ate mo. Maray-maray pa yan na uwi niya si ate mo kisa uwi niya si tiya mo. Siyempre, mas maray na sa talagang grabe naman siya. Yung mananggad, gari ko magtugang sana? Iyo po. Tapos batihan ko bang po sa gabos ng taga Velasco Subdivision. Good morning. Dako na kitang paradango dyan sa Velasco. Good morning po sa gabos, sa mga taga-daraga po. Keep safe, magmat, sabi, please. Tama. Salamat, Sir Henry. Okay. Welcome. Ingat. Bye-bye. Bye-bye. Laguna ko kay Kayin, Daraga, pangyayari sa Maabat. May 18 anyos na pala na aki. Magkarilibong naman kan si Dana Orense. Magkarilibong naman kan si Dan. Ano man ngayang ururon tayo. Ate kaya, dahil midbid ko po ni si Kayin. Haliko ng midbid din eh. Boy pa si Cho Boy. Ate, pero pag dialing mo talaga Jing si Kayen talaga Jing. Talagang dahil ka Jing matubod na sa may mga aki na. Ang purma, pati pag minashort siya Jing, ay sus ko. Daragaon talaga Jing. Okay, good morning sa mga taga Velasco Subdivision. Friends Luna, may bareta. Uy, pero kape muna tayo Kape Ang kapita po sa morning here at Jim's Coffee kita. Si security guard aran niya nga ni. Pero anyway, nakanamit naman sa Jing nakanamit naman dyan
Kalamit naman sa kikape. Kaya lang garo ibang klaseng yung kaping tinaw mo sa ko. Renz Luna na sa linya. Renz, good morning, Renz. Salamat BVP, maray na aga, sila maray na aga sa mga parantabay sa mga dugan niyatong mga bareta sa Romana security guard na arestado digdi sa manuangkan daraga sa paaginin bypass operation ay kinasarkan daraga PNP kaso banggi. Ang suspect na bitbidan na si Andy Trillas y Mariñas o alias sa Anoy, 45 anyos may agom sa security guard, tarong drug surrendery. Kasi residente ng Process, Barangay Pinitayan, Daragalbay, Sigunugtista, Police, Blatter, ang kinasar ang bypass operation ka ng mga otoridad sa pangirat ng Daraga PNP sa pagtabangan sa PDEA Regional Office No. 5, digdi sa Barangay Pinitayan, Daragalbay, asin nagpositibo sa transaksyon ng bita ng suspect siya, no? Kasi na-recover ang sarong sachet, pinagtutubudan na shabu na nakuha sa paaging bypass. Sarupang pidaso ni na pinagtutubudan na shabu, na sachet ni pinagtutubudan na shabu, ang na-recover sa bulsa kanon ng bita ng suspect. Kasi na-recover man ang bypass money na 500 pesos na ginamit or markman na ginamit kan ng mga otoridad, maging man ng cellphone kanon ng bita ng suspect. Kangunyan, ano ng bita ng persona nasa ipaturakan daraga PNP para sa magakanigong disposisyon. Yan ang magandang bareta. Gisalwa, Renz Luna, DC Jubilaos. Salamat, Renz. Ali po dyan mga tugang sa Daragalbay. Sa panahon mo niyan, napaka-importante mga tugang na pakusugpuan sa tuyang immune system asin sa tuyang resistensya. Kumaon po nin masustansyang pagkaon asin magkaigwanin tamang pahingalo asin po regular na ehersisyo asin mag-inom po nin Gym 7-in-1 Coffee Mix. Bagay na bagay po ini sa panahon nin pandemya. Okay, Ang Gym 7-in-1 Coffee Mix ay igwa po nin sangkap na siguradong makatabang para matibay ang resistensya asin malabanan po ang sendong pamati o kaya naramdaman na mamatayan. Gym 7-in-1 Coffee may agaricus mushroom. Ini po marahay na antioxidant na nakatabang para makaiwas sa cancer. Igwa ininin polysaccharides para mapakasogan sa tuyang immune system. Korean ginseng, bigapod siyang king of herbs dahil sa ginsenosides na nakakatabang sa tuyang lawas para maging marhay. Asin pano kinerhiya ang sa tuyang lawas, asin mapakusog tabi mga tugang ang sa tuyang isipan. Apera digdi, igamanin antioxidant na katabang man sa para mapababa ang blood sugar level. Siring po sa Korean ginseng. Spirulina, may pigapod siyang superfood. Ini po mga tugang mayaman sa protina, asin igwa po nin iba-ibang vitamina at minerals na katabang para mapakusog ang resistensya asin mapasigla ang ating katawan. Gaman siyang Ganoderma mushroom sa magapakusog ini kan resistensya asin mayaman po sa antioxidant na katabang sa blood cleansing asin sa kalusugan ng ating atay. Ito rin ay tumutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo. Ugaling uminom, tikman ang sarap ng Gym 7-in-1 Coffee Mix at maranasan ang benepisyong hatid nito. Yan ang pigazabita. Nagkape ka na, may tsansa ka pa, mga tugang na maging milyonaryo. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Dini Caudelo na kami.
sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Hindi na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ng inuman pag Sunred Light. Uy!
Kamusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member JBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan aldaw, mga tugang nin Miyerkules, 65,433 na mga residentes kan Legazpi City, fully vaccinated na. Campo Santo sa Daraga Albay, sarado po na Agosto 30 hanggang Nobyembre 3. Siyam katao, gadan, kanuminaging bagyong riming o kaya maring. Reproduction number kan COVID-19 sa NCR nagbaba nin 0.61. Sa ibang nasyon, 15 katao gadan sa maiwasan na baha sa Northern China. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Bilang pagsunod sa direktiba kang Legazpi City Diocese, may relasyon sa obserbasyon kan Todos Los Santos. Asin aldaw nin mga kalag. Ang gobyerno lokal kan Daraga Albay sa panginginot na Alcalde Vic Perete, nagpalawas man in executive order na nagsasabi na saradong una ang gabos na Campo Santo po sa Oktubre 30 hasta Oktubre 3 o kaya Nobyembre 3 bilang pagsunod sa mga minimum health protocols kontra sa ulakit kan COVID-19. Sinabi ni Alex Cumilla, pamayo kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, nakatawang nindaan Daraga PNP sa monitoring at implementasyon kang orden tanganing masiguro na dainin pasuhay digdi. Inaliwanag niya na day sakop kainian igwanin ipapalubong as nabangkay sa mga sementeryo. Ang Oktubre 30 hanggang Nobyembre 3 na pagbabawal sa sementeryo sa Daraga Albay, yan susog sa mga naging orden ni Mayor Vic Perez. Pierre sa Pioduran Albay, dagsa na naman ang mga pasahero pasisiring sa probinsya din Masbate. Jimmy, nasalita sa report. Dagsa na naman ngunyan ang mga pasaheros pag-uli sa Masbate kung saan parte na ini kan nagraraning pagrumdum kan Todos Los Santos. Basado kay Pioduran MDR Remote Chief Mr. Noel Ordoña, nagpupunaan na urulian aniba dahil na mahalat sa Nobyembre 1 o Pitsa 2. Ang importante mabisita na ang mga puntod kan sa indang mga mahal sa buhay tapos balik na sa Metro Manila kung saan bakuna arog inikan dati na Nobyembre 1 at si Nobyembre 2 ang ugada kan pagbirisita sa mga sementeryo. Sa ngunyan may pandemya kung kaya kanya-kanya na sa nang schedule nin pagpasiring sa mga sementeryo kung saan ang pag-iwasan iyo ang sobrang surusuan nin mga tao dahil sa iyo ang dakulang kausanin urulakitan nin virus. Sa ngunyan panong-pano na naman nin tao an Pierre kan Pioduran Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCTV News. Magpapadagos giraray ngunyan aldaw ang pagpapaluwas ng numero pati naman sa screening para sa residentes na interesado na magpabakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na ini mangyayari sa covered court kang Bagong Bayan Central School kung saan ang mga matatawanan ng numero iyong kalifikadong magpabakuna sa mga masunod na aldaw sa oras na mag-abot na ang dugang na mga supply na 12 o bakuna. Sa ibong nalado, nasa 136,710 na ang total vaccine na na-administrar sa Legazpi City, mantang nasa 65,433 naman ang fully vaccinated na Legazpeño.
mga para habal-habal asin taxi driver sa Legazpi planong tawarin ayuda ni Congressman Garbin Al Armario sa report. Adala na kunyan na nagubigol partilis at posibilidad na matawan man ayuda ang mga para habal-habal asin mga taxi driver. Sinabi ni Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. na kasod pa, kauron niya na ang mga leaders at mga grupo-grupo ni na para habal-habal asin taxi driver digdi sa Legazpi. Kaya kamautan man na matawan sindanin ayuda siring ka mga tricycle operators and drivers na nagresibi na kasuod pa 3,000 pesos. Ang kapadagos pa ang release hangkod sa aga. Ang mga driver sa raw sa mga sektor na dahil masyado natawan atensyon kan gobyerno sa epekto kan COVID-19. Kaya yaon ang pagmaot pa ni Congressman Garbin na sinda matawan din ayuda. Alarmario, DCGB. Apat mga tugang ang na-record na gadaan darakan COVID-19 mantang nasa 130 ang recovery sosog sa report kan Department of Health kasuhapon. Napagaraman man na igwanin panibago na naigwa po nin panibago na 227 na kaso nin COVID-19 na nag-abot sa total na bilang na 13,693 na aktibong kaso. Sa ibong dalado, nasa 40,802 na ang total na kaso ng COVID-19 sa rehiyon. DTI Bicol, nagtaon ng asigurasyon na padagos na tatabangan ang sektor ng negosyo sa tahaw kan pandemya. Ange Galero sa report. Sa kamawota na mas mapauswag pa ang sektor ni pagnanegosyo sa Rion Bicol, lalo na sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Ikinugma kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol na igosindang 48 na naging na mga bagong graduate mentees gikan sa manlalain na probinsya kan dayon matapos sa sinda magkondusir ng kapatid Mentor Me and Money Market Encounter o KMME online programa. Sigun kay DTI Bicol Regional Director Rodrigo Aguilar, nakatawang ninda ang nagkapirang mga matrayumpong na negosyante o kaya mga business owners sa rayon para isa ilarom sa magkakanikong training ang sa indang mga graduates. Paliwanag kan opisyal sa paagigan Mentor Me program na ini, objeto kan sa indang opisina na maibusol ng GAD ang inclusive growth o ang pagtalubo bako sa nakanegosyo kan sarong persona na makakatabang sa sadiri sa nanya o kaya sa iyang pamilya, kundi sa bilog na komunidad. Kung kaya dahilan digdi, sigun sa DTI Bicol, ang pera ka mga trade fair at iba pang mga aktibidad. Ipapadagos manindaan na KMME, MME program na ini para matabangan ang sektor ng pagrenegosyo sa tao kan pandemyang COVID-19. Asigurasyon ka na sambitan ng ahensya, padagos ang pagtabag ninda na makatuwang sa mga nagnegosyo dito sa Kabicolan dahilan sa aram ninda ang epektong dara kan pandemyang COVID-19. Dagdag na bareta, Ange Galero, Pagdalagan sa mga parapatandok kung nakakagat kan ayam o ikos. Pinagkukontrangon niyan kan Department of Health. Lawrence Barcena sa report. Tigdidis ganar ka na Department of Health Bicol ang publiko na inot na magdalagan sa mga parabulong na pinagaapod na paratandok kung nakakagat nin ayam o ikos. Ini ang mahigot na ipinagunambitan sa DCGB News ni DOH Bicol Anti-Rabies Coordinator Maria Francia Hinorga na padugoon ang lugad anawan nin sabon sa laog nin 15 minutos ang kinagatan. Asin pagkatapos dumalaga na, dumiretso sa ospital, asin daay magparaturubo daw sa sala na impormasyon na daay magpa-ospital ta kung rabies idideklara toros na COVID. Sigun kay Hinurga, sa ospital man sana o sa Animal Bite Treatment Center ang mas marhay na solusyon para maiwasan ang pagkagadan kan sarong tawong nakakagat dulot kan mikrobyo hali sa liwoy kan hayop. Kaya pang idinugang na sa ospital sa namay isihan kung anong klaseng bulong ang dapat nagibuhon, asin kung anong dapat na remodyong ikondusir para masalbar ang buhay ni sarong taong individual kontra rabies na sige ang alintuto sa panduwang taon nin pandemya.
sa iyang inutro na ana para tandok saro na sa niyan alternatibong solusyon alagad sigon kay Inorga Hospital ang kaipuan kung nakakagat nin ayam o ikos. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Presensya kan mga kapulisan sa sementeryo magpuon ngunya na aldaw lauman na. Arawon ta po ang report kay Renz Luna. Lauman na ang presensya ng mga kapulisan digdi sa mga sementeryo digdi sa Banuang Daraga Albay magpuon ngunya na aldaw. Hindi nga ni magalit ng kaso hapon, ipinagluwas na ni Alcalde Vic Perete ang panibagong Executive Order number 37 na yung temporaryo minasara o minalimitar na sa mga nagalaog sa mga sementeryo magpuon ngunya na aldaw hanggang Oktubre 29 para nga sa pinagandaan na undas sa mga masunod na simana. Magkakaigwan ng temporary closure ang kapos ng mga sementeryo magpuon Oktubre 30 hanggang Nobyembre 3, 2021. Kaya magpuon pa sa nangunyan, magkakaigwan ng mahigit na monitoring ang Daraga PNP kasarapay naman ng MDRRMO para sa kapos na nagralaog sa mga sementeryo na kung saan ipapasunod ng 30% capacity para nga itagapos na nabibirikita kaya sa ngunyan lauman na ang presensya ka na mga kapulisan ang iyong monitor at madisiplina ang mga persona nga sa ilang-sunod sa nambitan ng kasuguan para maiwasan ang transmission kan COVID-19. Ringin Bareta, Ranz Luna, DCG. Oras mga tugang sa Pilipinas, 15. Makalipas ang alas 6 ni Naga, iba pang mga bareta, masunod. Makalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Pitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko.
Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinakrutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, suportado po ni Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso ang mga iba-ibang relief efforts sa probinsya na tinamaan kan bagyong si Maring. Isa pangingenot kan Ikaw Muna Pilipinas Convenor Yusek Tim Orbos. Asin iba pang mga volunteers na halin sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, Isabela, Mountain Province, Pangasinan, La Union. Iyo ang nagpadaratulos nin magakanigong relief efforts sa mga tinamaan kan bagyong si Maring sa northern na parte kan Pilipinas. Apera kaya ni sayang tinawanin doon na ang pagkakaigba kan siring nalakdang iyo mismo ang magpapakusog sa pagtatarabangan kan mga Pilipino siring man sa mga tinamaan kan bagyo. Sayang tinawanin doon na sa paagi o sinabi man ni Tim Orbos na sinda magpadaranin mga bagas sa mga probinsya na yon tinamaan kan sinabi ng bagyo. Mantang sangunyan sa sabang pinagusurat ang baretang ini ang National Disaster Risk Reduction and Management Council yung padagos na pinagbabalidate ang mga report pa na madadagdagan pa ang mga nagadan na tinamaan kan sinabi ng bagyo sa lugar. Apera kay ni si Orbos nangapudan man sa mga publiko asin siring man sa iba pang mga political groups na magtarabangan sa mga lugar na tinamaan o pagtarabangan dahilan sa sinabi ng disaster na sa liwat na tuminama sa COVID-19. Apera ka ini, ang Ikaw Muna Pilipinas, haloy nang pinaggibo kan sinabi ng grupo, tangani na makatabang sa mga pinagatamaan magkanigong disaster. Apera ka ini, ang lokal na gobyerno kan Manila, may effort man na magpadara pa ng dagdag na suporta sa sinabi ng lugar. Suminakat po sa siyam na numero o siyam ang numero kan mga nagadan sa pagrapado kan bagyong Maring sa nasyon. Sigon kay NDRRM's Executive Director Yusek Ricardo Halad, na apat sa mga ini ang gikan sa nangyaring flash flood sa Nara, Palawan, tulo sa nangyaring landslide sa La Trinidad, asin saro sa Itugon na parehong nasa Benguet, mantang saro man dahil sa pagkalunod sa Claveria, Cagayan. Apera digdi sinabi ni Halad na may 11 mga nai-report na nawara mantang duwa ang nakulugan gikan sa 15 na narehistro nindang insidente. Kan bigla na pagbaha asin apat na paggrasay nindaga sa rehiyon kan Ilocos, Cagayan Valley, Mimaropa, Western Visayas, asin Cordillera. Sangunyan padagos ang pagresibin report kang NDRMC sa mga lugar o local counterparts kay ni manungod sa danyo sa dara kan bagyong Maring. Nagpadara na nin assets asin tauhan ang Philippine Red Cross sa mga probinsyang apektado kan bagyong Maring. Sigon sa PRC Palawan Chapter Risk Assessment Team na minabot ang tubig baha sa Iksan,
sagkod sa tikab sa nagkapil ng lugar sa munisipalidad kang Nara kay bahanaan mga barangay kang Malinaw, Batang-Batang asin Prince of Princess Orduha. Dahil digdig, nagkonduktaan local PRC chapter in search and rescue operation para sa tulong nawawala sa barangay Princess Orduha asin nagdistribute ang PRC Palawan chapter in hot meat sa o kaya nagdistribuer iba pang mga tabang sa 150 na mga individual sa barangay Malinaw, Nara. Mantang ipinadaraman kan PRC Cagayan chapter sa indang 143 na volunteer unit para aramon ang sitwasyon sa Pinakanawan River sa kalabaan kan Teresa Boulevard sa Tugigaraw. Mantang nakaalirto man ang PRC sa La Union chapter matapos mamaranin kuryente ang lugar kan Tangki asin Langkuwas sa San Fernando City. Sinabi ni PRC Chairman asin CEO Richard Gordon, sa mga siring na panahon perming nakaalerto ang Red Cross chapter. Nagbaba sa 0.61 ang reproduction number sa NCR poon sa 0.74 na narehistro sa kalihis na simana. Sigon sa Octa Research, naging 7-day average sa NCR nagbaba nin 1,933. Yun ang pinakahababang narehistro poon kang Hulyo 31 sagkod Agosto 6 bago ipautob ang ECQ sa rehiyon, mantang mantenido sa 12% ang positivity rate sa National Capital Region. Posibleng bumaba sa 1,731 ang narehistrong kaso ng COVID-19 pag-abot nin katapusan ng Oktubre, sigon sa Department of Health. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ini kung magiging may baba pa sa 4 na aldaw ang susog sa tinamaan na hilang sagkod sa makwarantine ini para dai na makapangulakit. Dakula man kaya ang naging epekto kang numero kan COVID-19 case kan paano pig-aksyonan ang mga bagong kaso. Kaya sinabi ni Vergere na dapat pakusugon asin pahaliputon ang panahon kan pag-trace kan mga tinatamaan in helang asin pag-isolate sa inda. Alas 6:27 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Escalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Punta na sa LCC Asneg Market Caravan on October 15 and 16 sa LCC Parking Area, Peñaranda Street, Legazpi City. Lahat na grocery items ay naka-discount up to 50%. Get free 50 points and free delivery when you buy 3,000 pesos and above. Plus, your chance to instantly win LCC gift checks sa LCC. Lahat panalo sa pachinko. Shop, play, and win. Don't forget, LCC Asneg Market Caravan, October 15 and 16 sa LCC Parking Area, Peñaranda Street, Legazpi City. O, hakot pa more! Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduhin ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Horacio and Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:33. Paretang ngunyan sa ibang nasyon. 13 na individual ang narehistrong gadan dahilan sa pagbaha resulta kan makusog na pag-uran sa Shanxi Province sa Northern China. Sigon sa mga otoridad, may tulupang nawawara asin ngunyan. Nagapadagos ang search operation sa mga ini. Maabot sa 2 milyon ang apektado kan matinding pagbaha mantang nasa 20,000 ang mga harong ang naraot. Suspende duman ang operasyon kan 60 coal mines dahil sa matinding pagbaha asin kawaran ng kuryente sa lugar. Pamuso ang Shanxi Province bilang top coal producing areas sa China.
COVID situation, mga tugang around the world. Tig-rekomendar kan vaccine advisory kan WHO na magkaigwanin dagdag na dose kan gabos na COVID-19 vaccine kan mga taong immunocompromised o taong dai masyadong nag-epekto ang bakuna. Base sa pinaluwas na pahayag ninda, igwang maluya ang epekto kan bakuna sa sarong tao kaya magkanigo sindang matawanan nindagdag na bakuna kontra sa COVID-19. Dapat man na itao ang bakuna iyo ang otoridad kan WHO. Magigirumduman na daipig rekomendar kan WHO ang booster shots kan anuman na COVID-19 vaccines dahil dakulon pang nasyon sa kurngunyan ang dai paman giraray nakakakuha nin bakuna. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Tayo po kan Bareta, Dara News Manager Mar de la Cruz. Maring Mar, good morning. Good morning, VP. Mantang padago sa paglakop ng COVID-19 virus, mas dakulang man ang oportunidad kay ni na mag-mutate as in magbilog nin sarong makusog na variant. Ina nabiso kan World Health Organization Philippines. Siring man silang sinabi na mapupugulan ang COVID-19 variant sa pagbutuan sa bagay kang pagpugol na maglakop ini. Sinabi pa kanahin siya na magpabakuna sa mas lalong madaling panahon kung turno muna. Mantiniron ang ligtas na distansya, magsulog ng face mask kasi magugas din kamot. Sarong pagirumdum kan DCGB, DOH as in WHO Philippines para sa ligtas na pamilya as in komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang Pag-asa Legazpi sa kamugtakan kang panahon kay iba si Ariel Zamudio. Nakakapekto niyan ang duros habagat o ang southwest monsoon sa Luzon pati naman sa western section kang Visayas. Ang Kabikulan, ilalaman naman ang magkakaigwanin mapanganoro na kalangitan na may mga warak-warak na mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldol. Katamtaman man hanggang sa makusog na duros na hali sa timog sulnupan hanggang sa timog sirangan na mairal, may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura, 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5.35 ngunyan inaga, masulno pa dyan alas 5.27 ni hapon. Alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudio. Business News. Business News. Mga tugang, kilauman daw na aabuton sa primerong quarter o first quarter kan taon 2022 ang halangkaw na presyo ng produktong petrolyo dahil sa limitadong supply. Sigon sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, ang sunod-sunod na increase dahil sa fundamental insufficiency kan supply ng crudo sa international market. Sinabi niyang maabot sa 2 sagkod 3 milyon na bariles ang kulang na crudo kada aldaw. Pero digdi sinabi ni Abad na gitaas man ang demand kang crudo dahil sa ginibong economic activities sa bilog na mundo. Dinagdag pa ni Abad na mababa sana ang presyo kang liquefied petroleum gas sa Nobyembre kung tapos na ang winter season sa western country. Sa 500 years of Christianity. Namundag kang taon 1897 sa sadit na lugar sa Northern Italian province sa Brescia si Giovanni Battista Montini, ang Cardinal Archbishop kan Milan para berkan sa iyang pag-asumir bilang kasalida ni Pope John 23 kan taon 1963. Si Pope Paul VI ang kainot-inoting Santo Papa na nakabisita sa Pilipinas kan taon 1970. Nabisto sa bansag na Pilgrim Pope dahil sa mga travel sa ibang nasyon. Si Pope Paul VI ang nagpautob ng dakol na reforma sa simbahan sa iraram kan Second Vatican Council. Alagad naging marhay ang pagsabat sa iya sa Pilipinas kang Nobyembre 20, 1970 dahil kan baloon siyang saksakon kan Bolivian painter na si Benjamin Mendoza A. Amor Flores
Paglusad niya sa Manila International Airport, marikas na nasagang kan sa iyang personal secretary na si Monsignor Pasquale Manchi ang pag-atake asin sa tabang kan security officers na disarmahan ang suspitsado. Si Pope Paul VI ang author kang kontrobersyal na Human Life encyclical na nagpuon kan traditional na pagsikwal kan simbahan sa kontraseptibo. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa indong nadangog, detalles kan mga bareta ngunyan pongaldaw digdi po sa DCGV. Sinurat po iyan in the News Director Edwin Peralta sa lado lokal, siringman si News Manager Mar de la Cruz sa kabilugan kan mga bareta sa indong nadangog ngunyan pongaldaw. Kariba niya to sa pangaripod, hali po dyan sa luwasan, Mega Force Patrol. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite!
the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise, pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Mga tugang, ang munisipyo kan ginubatan, igwa po nin 44 barangay. 44 barangays. Alagad, out of 44 barangays, 41 po digdi, mga tugang ang naka-granular lockdown. Ini po ang nakapalaman sa executive order ni Mayor Onghoko, Gemma Onghoko, mga tugang pagkatapos nakasuhapon duman sa tuya na programang alas 3, na-interview niya to si Madam Joy Maravillas, ang MD-RRMO, mga tugang kan ginubatan. Makaskasumpalan so paglangkaw kan kaso kan COVID-19 sa indang munisipyo, kung kaya po nagdesisyon si Mayor Onghoko na iseraron po sa granular lockdown, mga tugang ang ginubatan, ang 41 barangays kan ginubatan, sa laog tabi ni nagka-pirangal daw. Sabi ni Ma'am Joy, hanggang pet sa 20, petsa 13 ko niyan, di ba? Petsa 13. Sabi, mga tugang, ang sabi ninda, mas gari mahilingon kon sa first 7 days na granular lockdown, igwada tabi kimaray na resulta. Kaya mga mapasiring po dyan sa ginubatan, day mampigbabawal na magduman sa ginubatan ang sisay man ng mga persona, tabi. Kung ika nagtatrabaho sa ginubatan, maghanda lang kamo kang mga ID nindo, identification card. Kaya tabi, may mga checkpoints, buda may mga mag-check up sa indo. Kung mga tagasain ka mo, buda kung masain ka mo. Siring man kasabay digdi mga tugang sa mga may tuyo dyan po sa Ginubatan Albay. Imagine out of 44 barangays, 41 po so seneraram na mayroong hoko sa granular lockdown. Idinapot ko si Ma'am Joy. Pero nga niya ako, Ma'am Joy, so kaso kan COVID sa ginubatan, nadagdagan mo niyan eh. So sabi niya kaswapon, mga 91 kayo dito. 91, more or less, Nadagdagan mo niyan, base po duman sa report mga tugang kan Department of Health sa Ginubatan Albay. Ngunyan, may nagdetext kaya digdi, paano nga so may tuyo dyan? Pwede po kamo na magdyan. Magdara lang kamo ki ID,
tabi na kamo may bako o residente kang ginubatan ta pigbabawalan sa mga residentes kan barangay na magluwas sa saindang mga harong except that tabi kung may tuyo mga tugang siring sa mga essential goods libaw ang nga masaod masaod o may mga babakalo na importante mga tugang sa luwas iyan tabi ang mga restrictions base duman sa sinabi sa tuya ni Ma'am Joy kasuhapon sa interview ta mga tugang sa DCGB duman po sa tuyang programa na hapon. Apera kay ini si mayroong huko naka-quarantine man mga tugang sabi duman ni Ma'am Joy and then ansaro patabi mga tugang na pinapakiuron sabi diyan tagari ini kaya first time sa mga munisipyo digdi sa Albay na halos buong munisipyo jing tuluman sanaan ini pala natulo na day kasarabay sa granular lockdown na day kikaso ini po sa mga barangay da diyan sa may mga harayo mga tugang sa Ginubatan Albay out of 44 barangays 41 ang naka granular lockdown pero bako ini po araw kan so pag-iisip na so lockdown baga na ngayon, no movement ng tao. Igwa ki movement mga tugang ang tao, pero limitado. Lalo na duman sa mga nangangayputabi kang pigapod na mga essential goods. Siyempre sa masaod, mabakal kipagkaon, etc. Mga tugang tabi, dyan po sa munisipyo kan Ginubatan. Kaya po, mag-ingat po kita. Sabi, nangapudan si Ma'am Joy kan ma-interview ta kasapon sa mga taga-Ginubatan na mag-cooperate muna. Mga sarong simana man sa nangaya tabi ni. Pero, depende da tabi mga tugang sa sitwasyon. Depende da tabi mga tugang sa sitwasyon ngani na makuro-kontrol lamang ang padagos na pag-ulakit kan COVID-19 digdi po, duman po sa munisipyo kan Ginubatan. Okay? So yan tabi, mga tugang an gusto niya itong ihira sa endong niya na pag-aaga, tabakap may mga bigla ka mong nagpagka-Ginubatan, may tuyo ka mo, o kung sabi, magakaigwada tabi kipaghigpit ang mga barangay officials, paghigpit mga tugang an mga pulis, malangani, ma-invitar daki, nagma-request daki mga military personnel, na yupuan magmamando asin magbabantay sa mga lugar, mga tugang, tangani na madisiplina, ang mga tao na day magluwas, kundi man sanang kinakaipuhan sa luwas. Sabi nga ni, so mga 18 and below, sa mga teenagers, sa mga aki pa, dida ka magluluwas tabi, sabi ni Ma'am Joy, pagkaparataraman da kang inot na magluwas, nagbibirisikleta diyan sa luwas, iwasan mo na databi na magparaparasad-pasad diyan po mga tugang sa mga tinampo para po maiwasan ang tiring na bagay. Uni, ako tabi daing kay basarong, pwede ako makaluwas digdi sa. Pwede po, alibawa, kanang gusto kay po mo ki medical services. Di man po babawal yan. Basta sa mga essential needs ng tao, di man po babawal yan. Magdara lang po kamo kayo dito. Siyempre, check upon kamo kayan kung masain buda kung to, tabi ang tuyo. Okay? Ipasunod din mahigpit ang health protocol sa Ginubatan para mabawasan ang kaso. Maluwag paunon mga otoridad, sabi ni 2789. Sabi ni 41, talaga, pati paracetamol, dahil na sa Ginubatan. Dahil na po mabakalan sa mga tindahan sa Ginubatan. Sige po, ipakonta ini ha. I-forward ko daw ini kay Ma'am Joy. Sa mga paracetamol daa, dyan, mga tugang, dahil na po kinababakal. May picture siyang branding di, sa contexter ta. Ano pong mga barangay hen? Basta po, 41 barangays. Out of 44, ining mga tinapot ko si Ma'am Joy,
Di ko lang matandaan sa tulong sinabi sa kasama. Pero itong mga tulong barangay na di po kasabay sa granular lockdown, yaw nanduman sa mga harayoon na barangay, dyan sa sentro, harayoon nga yan na tulong barangay na ini. Kung sabihin tabi, gabos na barangay dyan sa sentro, mga tugang, gabos na ka-granular lockdown yan. Sabi ni Ma'am Joy, ano nga niya ka Ma'am Joy sa tulong barangay na daig kasabay? Sinmention niya actually kasapon sa interview ta. Kaya lang, di ko matandaan sa iba, baka mapasala kita. Basta, saan nga niya ako ini lokasyon, ang lokasyon ka ini, hararayon nga niya tabi ning mga barangay sa Ginubatan, Albay. Okay? O yan tabi mga tugang, ang sitwasyon dyan sa Ginubatan, may pigtitext man ang gadigdi na mga bulong na paracetamol out of stock na tabi. Talaga, out of stock o may saro pa. Tama po yan, texter. Wara na talaga nababakal na paracetamol sa Ginubatan. Last week pa po, wara. Jim, pakitext daw tabi kay ini o ni may saro pa. May pigataram na brand out of stock tabi. Siyempre, Jimmy, limit sana Jimmy ang lakaw man, di ba? May daydang nababakal na. Sige, tayo paabutan daw ini kay Madam Joy, Maravillas. Tabi, duman mga tugang sa programa tang anapot. Ipaabot ha. Tama ka po, Sir Hen, maski tabako, nagwara-wara ang mga over-the-counter medicine para sa trangkaso. Talaga? Talaga? Yan na kaya, pag sinipon ka baga, Jing, kaya po mo kigari nga uminom ka tulos ki paracetamol o iyan ang mga kung ano. Paano mawaraan si ipon mo? Nagwara-wara. Dakul pa na da'i vaccine sa Ginubatan. Ay dakul pa tabi manayhilma. Dakulong pa. Sabi, dakul pa tabi. Dakul pa tabi manayhilma ang kwan. Okay? So yan tabi ang sa tuyang pangapunan dyan. Sabi ni Ma'am Joy kan ma-interview ko tabi kaso hapon. Tungkol tabi sa, pero bako yan na pag sinabing granular lockdown, bako na kang inot. So inot baga na. Lockdown nga ang barangay, di ka makaluwas, di ba? Di ka makalakaw dyan sa kung ano di kang. Iba po ini nag-granular lockdown. Tayo manggiraray ki pigutugutan po na magluwas. Iga manggiray pigutugutan na ngaya. Ano man nalalakawon mo, basta po susugduman sa naging direktiba tabi ni Mayroong Hoko kan Ginubatan, Albay. Okay? Okay, tabi. Sandali lang. Taba ka may mga clarifications padigdi tungkol dyan. Pati po sa Kamalig, sir, wara din. Talaga? Ay, bako ini, kwan. Pakicheck daw mga pag-iriba tabi digdi sa palibot kung wara-wara ang mga paracetamol na iyan. Pakihaputaman tabi kung igwasindanin dagdag na requirements duman sa mga returning residents na sa pagikan bus. Diba kaya magka-problema itong mag-uruli sa Ginubatan? Ay, inapot ko tabi ni ex-councilor, former city councilor Chito Baldo. Masunod lang po duman sa kwan sa requirement kang probinsya na may daradara ka na negatibo na RT-PCR test. Buda, i-check man kan sa mga deman deman kipagbabawal na mag-uli sa Ginubatan sa mga diyan po naka-star sa lugar ninda. Okay? Daraga nga ni Sir Henry nagawara-wara man ang mga bulong sa trangkaso. Sa kabaga. Gusto mo yun? Ay, was palanjing. May nagtik sa taga-tabako, Ginubatan, Kamalig, Daraga. Inda sa Ligaspi, kung may experience ka mo, pinaga na kalunggay, maray na sa abo sipon. Okay. Anong paracetamol po? Pang-aki o panggurang? Panggurang? Itong paracetamol na pigmimininda, pwede siyang pang teenager, pwedeng panggurang. Actually, nag-inom nga na ako ito. Kaya di ka mo po pwedeng mention nun sa radyo. Di man sa mong advertisement. Basta po, natadaw. Hello? Hello, Yes, sir. Good morning. Baka magpanit-bahin naman na ng paracetamol. Ang ino, mag-i-restock.
Yung natada man ang ganda, no? Isus ko, ang paracetamol ka, dakol na pala. Ihaplo ta daw yan. Ah? Dapat so kay puan lang ang makalon. Iyo nga ni, dibisil, nag-expired bagaan, makakarawan. Kaya di bisa mag-stop. Awili ngayon, tira ng banwa. Malamang sa Ligaspi, pili yun naman daraga na nga ni. Masod ng Ligaspi na. Bakaw. Aba ba sa shit na sana? Dapat magpalitan ta. Ang panahon man nagbagang ngayon hen, oran init, kung malilaya, sa kubong ka. Iyo man ang, ba't kasapon nga ni Bigo, nag-uuran, igo akong nasabat na mga atin, aki, nag-bisikleta, nagapauran. Kaya nga. Diba? So, kung talaga, panglaban, yan na paracetamol, di ba? Sana dahil mo magpalitan tao. Iyo kayo, tama. Tama yan. So, tama lang na kay puhan. So, tama lang na pag-stock. Di ba? 10. Pero i-stock mo na sa rumbak sa araw, mahirap man sa mga Grabe naman yan. Iyo baga. Okay. Salamat, Migo. Salamat. Alright. Di ba? O, bueno. Sandali lang ha. Ito. Pati po sa mga jeep, checkpoint. Ay, naman po sa mga jeep, checkpoint. Baka pigatago sa mga drugstores. Iyan ang aramon ta. Ha, de po kita kaangki ebidensya. Good morning po. Kadakol po kaya sutil sa ginubatan. Nabo magpabaksin. At talaga, okay. Good morning, sir. Dakulong po kaming paracetamol. O, dakulong pala. Saan po ini? Tabi. Dakol ko bidigdi sa ginubatan ang available mga parang first aid na bulong. Kaso, out of stock, gabos na bulong na pwede pang first aid, baka pwede masuplayan ni Governor Bitsara ki mga bulong. O sige po, ipaabot na tabi yan, ano? Taon-taon tabi, ipapasadahan ta yan. Duman mga tugang sa Satuya programang morning, kaya anhapon, ha? Apo ng garay si Ma'am Joy, maravillas taon-taon. Kung kabot sa ng baretang ini. Una kung ano tabi ang pwedeng magibo kan Provincial Government of Albay. Sa pagi po kan PHO, tungkol tabi dyan sa concern sa ginubatan na may gusto magbarakal kay paracetamol, out of stock. Okay. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik kita mga tugang 7:30 sa programa pong Anhapot. Salamat. Bareta alas 7. Susunod na. Kapita. Patan ng dila. Salamat kasi nung pagantabay. GB as all. God bless us all. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba?